hake mia Pakistani Lahore Indian Army ro tesa pekhakri rijauka missile tai air strike tai drone bai hake amana tuye mia army rong no statement wo defense minister tai colonel Sofiya Qureshi je all Lahore hamla khlaimani je a jagani borok hamya rong no muslim ni mumbai borok hamya no a jagao asroi ri tongmani hake amang link tabuk social media kaise beleke viral tongo amo ayang India Kashmir tai Punjab side phaching hne jeng sawi mangka hake ayang Pakistani ni kwbangma missile nor pekhage hemeni nukuna hake amo noka sakawono borno pairiri ro chini yang ni S400 borno na missile no noka sakawono perwi tai hawa klairia hake o operation sindur amo tabgoi painaya tai tebo kwbangma nanglai tonglai malayo hake jeng ayang tebo kwbangma kok mani bising tinungmani Pakistani ni je Balochistan je region tongmani hake a jagani kwbangma je militant group je borok freedom naye je Pakistani army rok bai borok choba khlai tongmani borok botabo Pakistan no hamla khlairika je Baloch army rok je Pakistani military rok no je borok hamla khlairi mani a jagao 16 থেকে 17 জন থেকে hane jeng koktomani bisingtei sawi mangka Pakistan army rok hake amti khino tabu je Pakistani kwbangma je city tongmani jagao borok a jagao borok hamya terrorist ongno je camp hake bongno asroi ri tongmani jaga amono tabu sukaknani hake pairi khinani nai tongo barodo hake tabu kwbangma je Pakistani koto borok bong aran general hake PM rok phanang tung sawi tongmani bong arani je civilian nongno se butharu hnei amo totally borok kok chalak sawi je bongni a jagao je asroi ri tongmani borok hamya rong no amono kholobui je baroni borok nongno ulta pulta khlaiye bo khorok chamaya khlairnani nai tong borok social media ni bisingtei hake tekaisa tini phungachi chiri kok tuma numani Jammu Kashmir ni Chenab River ni je ban tongmani amo khulugiri rikha tei kwbang ka Pakistan horka amo Indus River thangai miliyu hake je kwbangma missile yok tongmani Bharat ni bisingtei Scalp Cross missile Hammer guide ammunition mount rifle aircraft tai kwbangma air defense S400 rok amorok joto border kinaro tabuk toni jak tumani bag himale je mia horni video viral mane ayang Pakistani side bisingtei je missile phaye chini yang ni air defense S400 noka sakao no je bong yang ni missile no phatri remani chini oro peria khlaye akeno border kinaro toni jaga moro tai kwbangma thai je borok hamerok tongi tongmani a jagao pekhakri phatri re baika India rok missile bai panang tung drone bai panang tung hake tekaisa ko kasai tongmani omo chung national media rok ni bisingtei nugo ayang je samudro ni bisingtei Navy phanang saimani chini India ni Navy Arabian chiwa hayake Arab sagaro ongkhorjak ayang Pakistan side basing chini Vikran hayake je ship hayake jahaz kotor tongmani je Navy ni jet hayake fly dog aro biri bingklai mano amo tabo Arabian chiwo sogujak tai amo bainyo Lahore te Karachi wo je bongni city tongmani ayang port city hayake samudro kinare je city a jagao missile hit khlaike hayake a jagao pekhakri rika nei je koktomani bisingtei saimamani mote hake amte kheno je Pakistan bai India ni tabuk je nanglai tonglaimani choba amni tui kwbangma je koktoma achai tongmani amno norok kaham ke je ang update nani try khenai hake norok amdi kheno channel no subscribe khlai tondi angtebo kaham je update norno kaham ke explain khlai bujuk ruwi norna ang bujugnani try khlainai hake channel no subscribe khlai tondi tai o video no sajaka ke like khlai di comment bo khlai di comment khlai ke belai kheno sawo nongni bukhani kogrokbo sawi mambayo hake kwbangma je norok saimana mu chungmane amo norok comment bising tike sahori mano hake norok kaham tongba di jotono dinin video amsungno kulumbai kya hambai